Zaj no kuv yuav muab piav rau nej sawv daws mloog. Zaj no yog ib zaj kuv muaj ib tug txiv ntxawm nws yawm txiv kiag kuv thiaj li muab piav los rau nej sawv daws mloog nawb. Tus yawm txiv no nws kuj muaj niam loj, niam loj kuj yog laus zog lawm. Niam loj tsis muaj me nyuam thiab nws kuj mus yuav tau ib tug niam yau. Tus niam yau no nws kuj yog muaj hluas nraug coob heev lawm tab sis nws ntshaw niam yau kawg li ces nws thiaj li mus nqes tsev hais tus niam yau no coj los ua nws poj niam. Tab sis tus niam yau no tej zaum ntshe nws lub siab kuj tsis nyiam tus txiv no kom kawg los ua niam yau xwb ces yeej yuav hlub niam loj thiab yeej yuav tau noj tau haus tau nyiaj txiag los yuav muab faib rau niam loj thiab niam yau kom sib npaug zos thiaj li nyob tau, rau qhov niam loj kuj yog tus los tsim lub neej ua ntej. Ces tus niam yau no nws mus nqes tsev hais tau los kuj muaj me tub me nyuam raws li tus txiv lub siab ntshaw. Tus txiv kuj hlub nws kawg thiab tab sis mas ntshe tus niam yau no nws kuj muaj ib lub siab kuj tseem rov qab mus ua hluas los. Thaum no nws twb muaj ob tug me nyuam lawm los zoo nkaus tus txiv kuj xav tias nws lub siab kuj zoo zoo kawg ces tej zaum nws yuav tsis muaj ib lub siab uas los ua phem rau tus txiv. Ces tus niam yau no nws txawm cia li rov qab tiv tauj nws cov hluas nraug qub. Ces nws tus me hluas nraug los kuj twb muaj poj niam lawm thiab, twb yog sib tso tseg lawm ntev tab sis ntshe ho rov qab sib ntsib es rov qab mus sib tham. Ces tus txiv los yeej tsis paub, ho tus niam loj los yeej tsis paub hais tias ntshe nws muaj hluas nraug. Ces lawv niaj hnub nyob zoo li qub mus ua liaj ua teb los lawv yeej nyob luag ntxhwb ntxhi tsis paub li. Ces tus niam yau no thiab niam yau tus hluas nraug nkawd sib tham sib tham ntev lauj, ces ntshe nkawd tseg tsis tau lawm. Ces tus niam loj los nws kuj yog tsis muaj me nyuam ces nws khwv khwv nws niaj hnub mus ua liaj ua teb. Ho tus txiv los yog ib tug kuj paub qab hau niaj hnub mus pab kwv tij neej tsa. Txawm muaj tshoob muaj kos muaj ploj muaj tuag los nws kuj yog ib tug uas paub zaj tshoob txiv xaiv. Ces nws kuj mus pab pab tej kwv tij neej tsa kawg thiab ces tus niam yau nkawd txawm ua nkauj ua nraug ntev ces ntshe tus niam yau txawm xav hais tias nyab tsam tus txiv ho paub. Ces tus hluas nraug txawm hais rau tus niam yau hais tias, Ab, wb sib tham ntev dhau lawm ces tsam niam loj thiab tus txiv ho paub. Ces nkawd txawm sib tuav tswv yim muab tus txiv lom. Tus niam yau no thiab tus hluas nraug nkawd txawm sib tuav tswv yim hais tias kom muab tus txiv lom kom tus txiv tuag es tsis muaj leej twg paub. Ces thaum ntawd nkawd, thaum tuag lawm ces nws ua ib tug niam poj ntsuam nyob ces tej zaum tus hluas nraug txawm tab meeg tuaj tham los yuav tsis muaj teeb meem dab tsi. Ces thaum ntawd ntshe nkawd txawm khwv tswv yim muab tus txiv lom ces ntshe nkawd txawm ua tshuaj rau hauv ib co zaub ces tus txiv tab tom mus kaw ntoo nrog tej kwv tij tab tom npaj vaj npaj tsev kom zoo ces lawv niaj hnub mus kaw ib co ntoo. Ces lawv mus kaw cov ntoo no, niaj hnub mus kaw ntoo ces tus niam yau txawm cia li ua tau ib co zaub tos tus txiv ces niam loj thiab nkawd noj tag ces qee qho rau tus txiv. Ces ntshe txawm muab tshuaj tso rau hauv lawm ces tus txiv kuj los txog, tus txiv kuj los da dej huv tib si tag ces tus txiv mam li noj mov. Ces thaum hais kom tus niam yau no mus muab cov zaub los rau tus txiv noj ces tus txiv txawm hais, tus niam yau txawm hais rau tus txiv hais tias, niam yau tsis tau khoom me nyuam los tseem txob txob es kom niam loj mus rau mov rau tus txiv noj. Ces niam loj txawm tsis saj cov zaub li thiab txawm cia li muab cov mov ntawd, cov zaub ntawd coj los rau tus txiv noj, cas tus txiv noj ob peb diav tag ces tus txiv cia li vau. Tus txiv vau, tus txiv cia li tuag lawm, ces thaum no tej kwv tij sawv daws mam dhia zom zaws tuaj, lawv saib yog tus txiv ntshe noj tau tshuaj lawm. Ces lawv thiaj li muab thauj coj mus tuam rau hauv loos npas, ces lawv hais tias yog tus txiv muaj kev chim siab dab tsi, ntshai yog chim siab es noj tau tshuaj lawm ces thaum ntawd tus niam loj tsis zoo siab, thiab tej kwv tij luag tsis zoo siab, ces luag thiaj cia li sawv daws thiaj li hais tias yeej tsis muaj kev chim siab dab tsi. Thaum no lawv thiaj li coj tus txiv coj los thav rau hauv vaj hauv tsev los lawv niaj hnub hais hu kwv tij neej tsa sawv daws tuaj nug niam loj los niam loj yeej hais tias niam loj yeej tsis muaj pluaj siab ua li ntawd tiag tiag. Niam loj yeej tsis tau ua li ntawd rau tus txiv li. Niam loj tsuas yog hais tias niam yau ua cov zaub ntawd los rau rau lawv noj tag es tus txiv ho los tsaus ntuj, ces kom niam yau rau mov tus txiv noj los niam yau hais tias niam yau me nyuam niam txob txob quaj zom zaws kom niam loj mus rau mov rau tus txiv noj. Ces niam loj kuj xav hais tias cia li rau li txhia niaj txhia zaus yeej tsis muaj dab tsi. Niam loj txawm mus muab mov muab zaub coj los rau rau tus txiv noj, ces noj ces cia li ua li ntawd lawm xwb. Niam loj yeej tsis muaj pluaj siab ua li ntawd. Niam loj yeej hais dawb paug rau tej kwv tej tij hais tias niam loj ua tsis tau li ntawd rau nws tus txiv li. Thaum no txawm ho nug niam yau los niam yau yeej hais tias niam yau tsis tau ua li ntawd tiag tiag. Niam yau yeej tsis tau lom tus txiv tiag tiag. Tej me tub me nyuam twb muaj txog ob leeg peb leeg tseem me me, niam yau yeej tsis muaj pluaj siab yuav ua phem rau tus txiv. Thaum no lawv hais li cas los nkawd kuj tsis lees li ces tsis pom leej twg tes, ces lawv kuj muab tsis tau. Tej kwv tij chim npaum li cas los nug nkawd yeej tsis qhia, ces yeej muab tsis tau. Txawm ua ib siab muab tus txiv coj mus zais lawm, ces tom qab ntawd tus hluas nraug nkawd ua nkauj ua nraug ntev heev. Nkawd txawm tab meeg tuaj sib tham lawm los thaum ntawd ho tsis muaj tus txiv lawm, lawv kuj muab tsis tau li cas. Ces tham tham ntev mus ntev tuaj, ces tus niam yau txawm muaj ib plab me nyuam lawm, ces thaum no tus niam yau hais tus hluas nraug kom yuav. Los thaum ntawd niam loj tsis pub yuav li lawm thiab niam loj tsis kam yuav. Ces tus txiv los tus hluas nraug ntawd los nws lub siab kuj phem kawg thiab, tab sis nws ho paub ntshai kawg. Nws kuj xav hais tias ua cas yus kom nws muab nws tus txiv lom los nws kuj muab lom tuag lawm tiag, nyob tsam ho yuav yus ces ho tsis zoo li ntawd thiab. Nws txawm tsis xav yuav tus poj niam no lawm thiab. Ces nws txawm tsis kam yuav tus niam yau no lawm thiab, ces thaum no tus niam yau tsis zoo siab. Tus niam yau saib li cas los nws tsis yuav niam yau, hais li cas los nws xum kho niam yau thiab xum tuaj tu kom niam yau puv hli xwb, nws tsis yuav. Ces thaum no niam yau tsis zoo siab, ces niam yau thiaj li mus hais rau tej tswv zos hais tias niam yau yuav yuav kom tau nws ua niam yau tus txiv xwb. Yog tsis yuav ces niam yau yuav tsis kam, ces thaum no niam loj los niam loj yeej tsis pub yuav li lawm. Ces nws hais li cas los tsis tau, ces nws chim siab heev, ces nws mam li tom hais tias yog tsis yuav nws ua cas ho rau tswv yim kom nws muab nws tus txiv lom tuag. Yog li no mas nws yuav tsis zoo siab, ces thaum no mus hais rau tej tswv zos li no lawm. Ces lawv txawm sib ua plaub sib ua plaub lauj, ces lawv txawm tsis zoo siab, cov kwv tij los tsis zoo siab rau nws thiab tsis zoo siab rau nws tus hluas nraug li, ces lawv txawm sib hais. Thaum ntawd txawm sib hais ces tus niam los cov kwv tij thiab cov neej tsa cem heev hais tias nws yog ib tug siab phem kawg muab nws tus txiv lom li no. Yog hais tias nws tus hluas nraug yuav nws ces nws twb tsis qhia li. Yog nws tus hluas nraug tsis yuav nws es nws thiaj li mam tom tus hluas nraug xwb. Thaum no lawv cem cem tus poj niam no thiab lawv txawm tseev kom nws cia li hais kom tau tus hluas nraug ntawd. Ces thaum ntawd lawv txawm sib ua plaub ces thiaj li muab tus hluas nraug no khi coj tuaj rau hauv tswv zos tsev, ces lawv thiaj sib hais ces thiaj muab tus hluas nraug no nplua nyiaj them nqe taub hau ntawm tus txiv rov qab los rau tej kwv tij. Thaum no ces tib neeg luag yeej xav hais tias tus niam yau no yog ib tug ua cas yuav ua li no rau lawv tus kwv tij. Ces lawv kuj cem cem thiab lawv kuj cia li ntshai nws lawm thiab. Peb ua neej nyob ces yeej tsis paub tom ntej, tsis paub tus neeg zoo li cas, yus pom nws lub siab kuj zoo kawg. Ces tus niam yau no ces nws txawm ua li no rau nws tus txiv, ces lawv kuj muab nws hais plaub, kuj muab nplua tau nyiaj coj los kho tej kwv tij, kuj nplua nyiaj coj los them nqe taub hau rau tej kwv tij. Thaum no lawv tsis muaj niam pog txiv yawg lawm ces muaj tej kwv thiab tej tij laug. Ces nkawd kuj muab kho li no tag ces tus niam yau ces niam loj txawm txiav txim siab ua ib siab nyob niam loj, niam yau nyob niam yau. Niam loj txawm tsis mus yuav txiv li, niam loj hais tias niam loj tsis muaj me nyuam ces niam loj ua ib siab nyob. Tus niam yau kuj tham tham hluas nraug, tom qab no niam yau kuj mus ua ib lub neej tom ntej lawm. Kuj tso niam yau ob tug me nyuam nrog niam loj nyob, niam yau kuj mus nrhiav dua ib lub neej tshiab rau tom ntej lawm, mus ua dua lwm tus poj niam lawm. Thaum no tus txiv ntxawm no nws yuav niam loj ib tug ntxhais uas niam loj yuav coj los tu. Tus txiv ntxawm no thiaj li paub zaj neej neeg no zoo heev. Yog nws yawm txiv nws thiaj li paub zaj neej neeg no. Nws thiaj li tau hais tias ua ib tug neeg nyob yog yus tus poj niam los yog ua li no ntshe yuav ntshai thiab yuav txhawj. Txawm zoo li cas tsis muaj me tub me nyuam los tsuav yog yus twb ho tu tau ib ob tug coj los kav yus lawm ces xij peem. Txawm yog tub thiab txawm yog ntxhais los yog tus yuav hlub yus yeej hlub. Tus tsis hlub ces koj txawm mus yug tau ib niag pab los yus txoj hmoo ces yeej tsis hlub yus. Tus txiv ntxawm no thiaj li piav zaj neej neeg no rau kuv hais rau sawv daws. Nej sawv daws lam mloog rau saum huab saum cua ua ib txoj kev kawm hais tias peb ua neej nyob ces yeej tsis paub tib neeg lub siab, nyias yeej pom nyias qhov zoo xwb. Sawv daws lam mloog ua ib txoj kev kawm rau tej me tub me nyuam nawb. Txawm yog poj niam thiab txiv neej los yeej yog qee leej qee tus xwb, tsis yog tag nrho. Yog yus mus yuav luag teej txeeb luag tug, thiab luag twb tsis txaus siab yuav yus, yus cia li mus yuav luag, ces qhov no tej zaum kuj muaj. Ho yog ib tug ntshaw ib tug lawm ces tas nyaj yeej tsis muaj qhov no tshwm sim los rau hauv yus lub neej. Es ua tsaug rau nej sawv daws cov uas tau hnov zaj neej neeg no hais ua ib txoj kev kawm rau tej me tub me nyuam xwb, thov zam txim pub thiab nawb.